Juvenis. That's right. Okay. Acapella Live in Comedy Goes to Church. It's another first impression. Well, man, lose this thing before I go kill myself here. You know say na only me dey plan show, still dey fat. So when I come go dey meet people for sponsor, dem say, "Oh boy, you don make am now, sure." So abeg, in case you get mind to sponsor us next year, I go lean. I need to first of all appreciate so many people. You know how it is. Make I first of all appreciate my pastor. In fact, my pastors, Pastor Kingsley and Pastor Mildred Okonkwo. And then, ladies and gentlemen, my Riri mama still dey here again. I no dey use my mama crack joke again o. After the last show, my mama give me invoice. Immediately I reach house, na I see invoice, 700,000. I say, "Mommy, wetin happen?" She say, "Person wey work, dem no go pay am." I say, "Which work you do?" She say, "For our show na." I say, "You perform?" She say, "No be me you take funny? Oya, pay the money. After invoice, I give you receipt." Mommy, this one no count am as joke o. You no follow. Okay, the worst thing that can happen to you if you're a kidnapper, na to go kidnap Igbo man pikin, come think say he go give you money. You enter one chance. Call the Igbo man. "Hello, is that Chief Festus?" He go say, "Yes." "We have your first son. If you don't bring 1 million naira, we don't release him." First thing wey Igbo man go ask you, say, "Na when did you kidnap him?" You say, "On Thursday." He come check calendar. That day na Saturday. So from Thursday to Saturday, na him wan give you 1 million. He say, "Okay, now don't worry, eh? I'll give you 2 million. Teach my son how to do the business. When he come here, we start it." One Oyibo man wey don tey for Alaba 6 years. Igbo boys no know say the guy don tey there. Na the guy go, make go buy TV for Onitsha. Onitsha boys wan come do the guy ọsọ ahịa. As Oyibo man reach the shop, na he say, "Excuse me, I want to buy LG TV." That guy no get. He come carry the Oyibo, dey go another shop. From here, he come dey call am, "Bịa, Ikenna. Na ị ga-etinye obere ihe n'elu ihe ahụ. Ọkwa ihe a ka eji a-survive. Onye a onye ọcha, tinye something." As they reach there, the guy no get. Two of them come carry the Oyibo, dey go another shop. That one come dey call am, "Ifeanyi, na emechaa obere ihe tinye n'elu ya. Ị ma na ihe a ka eji eri ihe a December. Tinye obere ihe n'elu ya." God come catch them. Two of them no get. Three of them together come carry the Oyibo, dey go another shop. Na dem begin call that one, "Ike, Ike." Oyibo no fit bear am again. Na ask them, "Bịa, ka ihe a na-etinye n'elu ya?" Ọkwa sọ obele TV a. Na na-etinyezikwa ya, mmadụ egokwa TV. Wetin shock me, three of them come dey ask themselves, "Bịa, ka onye na-ekwu ya?" Oyibo man reply, "Onye ọcha na-ekwu, ka ya na-etinye ya." You know say, I thank God say my mama don tey for Lagos. So she no even get atom of a village woman. If you go village, see where those mama dey store phone number. Na according to wetin you dey sell, na dem take dey store your name. You go just see your name, Ngozi Mangala, Ikenna Mortuary, Ifeanyi Coffin, Mama Nkechi Burial Ground. E get the one wey I see one day, I see Chioma Credit. I say, "Mommy, which one be that?" She say, "You buy, you no pay." Oh, but I see fine people. Pastor M don give me ultimatum. He say I must marry this year. Mama, abi? So if you are single in the house, can you say hallelujah? You tey. Oh, so you dey wait since, you do like say you no need am. Your eye go clear today. Abeg, na joke. Even my mouth for mind dey say that's what they tell you na true. I mean, mommy, don't worry, I go soon marry, never reach. Once the wife come, you go see am. Except you wan sponsor the wedding. No get any plan, just leave am like this way dey. You know say get the way you go poor, you no come dey believe prosperity again. Once dem tell you say anybody don make am, you say, "Oh boy, leave them, na blood money." Blood money people, na so they dey do. E get one wey reign, PK sir. One thing reign recently o. I no know who sell the CD, they say na Illuminati. Say they give people money. If you stay like this for picture, Illuminati. You stay like this, Illuminati. You stay like that. Then I come ask wetin e mean. They say that they give people money. Na America they fit do that nonsense. How many people they even give money, they talk anyhow? Dem give Jay-Z money, give Rihanna, come dey talk rubbish. If Illuminati come this Lagos, I give them 3 days, dem go broke. Every young boy for Festac dey rap. By the time dem settle all of them, e go shock you, Illuminati go go join Ogboni. At the end of the day, all of them go come give their life to Christ. Because na there be the final point. Rubbish. One Igbo sister, Monkhouse, na him tell me this one. One Igbo sister wey release album, na him she dey like this. All those bloggers come go carry am say she dey Illuminati. The next week, na him she release her new album. Trust our Igbo sisters. Jehovah me, I'm not Illuminati o. Oh yeah, me, I'm not Illuminati. Ụmụ wanna see that I am Illuminati, my Lord, I'm not Illuminati. Onye nwe m, aka m dịkwa ọcha. Then after that one, she come begin call names of people wey she sure say dey Illuminati. She come dey call their name. Rihanna Ndukwe, she's Illuminati. Jesse One Maduka is Illuminati. E call name, come reach one part, e no sure. Wetin we come dey hear? D'banj. D'banj. D'banj, oh, oh, oh. D'banj. D'banj. D'banj, my Lord, I don't know if it's Illuminati, but I'm not Illuminati, oh. Acapella Live in Comedy Goes to Church. It's another first impression. See my father and mother, Pastor Kingsley and Pastor Mildred Okonkwo. From the way they wave you, you know say they be your fan. You mean say na pastor be as na pastor like this? Wonderful. Abeg, when they repair this road finish, I'll navigate come this side, come dey attend here. Pastor. Ah, ah. Even D'banj go fear dressing now. Yes, sir. No, it's nice to be here. The convivial atmosphere that we have here this evening tells me that this is a very happy congregation. I'm particularly delighted to know that an event like this is happening in the church. Because for me, I think the problem with getting the attention of the youth these days is that the church is over-spiritualizing a whole number of things. If you do not, as a Christian, if you do not want your child to dance Azonto, the church must create its own Azonto for the children of God to dance. And I think that is what my brother is doing here. It is very, very nice to be here with you this evening. God bless you. Acapella Live in Comedy Goes to Church. It's another first impression. Acapella Live in Comedy Goes to Church. It's another first impression. When I see the works your hands have made, the stars, the moon, the sun displays your wonder. I often ponder how the trees, the seas, the hills are there, prove to me beyond compare. Acapella Live in Comedy Goes to Church. It's another first impression. Juvenes is published bi-monthly by Pinox Communications Limited. For enquiries, event coverage or advert placement, call 0803 360 8271, 0805 787 1199, 0702 811 3638 or 0808 152 4499 or visit www.juvenis.pinox.net. Juvenis Magazine, inspiring the young at heart.